A lamdang in mu na hiam? Ci nong gen thei hiam? Hih Khuado tawh kisai in khuapi teng kimel theihna khang tuam mahmah hi. Tua pan zom toto leng ut ing. Hoih sa mahmah ing, hih Khuado pen lungkim mahmah ing. Nang hih Sangmawng Khuado tawh kisai in ah nop na sakna na gen nop om hiam? Om mah, Khuado tawh kisai in pen thupi sa mahmah. Tua leh khangno ka ding a nang gen nop, nop na sakna ci khawng nong gen thei lai hiam? Mailam ah hih dan in kipawl thei ni leng, khangno kipawlna khawng nei ni leng maw. Gen na khangtona tampi. Ci ciang a pen khangno ten mang ni uh, Khuado tawh kisai pen nong gen thei hiam? Khuado tuni pen i Khuado pawi bawlna pen i khuapi, i tuipi, i kitheihna maw. Ina khuapi khat hiang i tuipi khat hiang cina i muh khatna bawlna hi ci pen ken nusia ing ci pen i bawl khopna pen thupi sa mahmah ing. Kawlgam a khualam le, khualam a Khuado le, bang ci dia hih mipi tawh kisai khawng a hanthotna maw, Khuado tawh kisai khawng a gen na nei leng gen le. Nei mai. Kawlgam a om ci pen, ei pen Kawlgam a pilna zong nei lo maw. Pilna zong nei lo hi Delhi ka i, inn lam a pen lo khawh ta maw. Numei te piak piak bang inn lam a lo khawh, i nu i pa pen ci sak in a lo khawh bek sok in i kum le na hi pen. Ka tun ciang pen pilna ka nei lo hang maw, pilna ding khawng lo, khawh khau khan khawng sim cih dan khawng bek ciang zong pen tampi tak khantohna sa pai sia ding in maw. Mangpau khawng bang khawng thei tuam in ka cih, a cihna, ka cihna zong hi kei maw. Ahi hangin ah van leina cih khawng ciang bek ahi zongin Mangpau ah kigen tua zah mah ka theih sa pah lel ing. Nang tuni a, Sangmawng Khuado kisai a, pianpian ding a nong gen sak nau pen, nong gen sak Tua tawh kisai in ah, bang in ah, ko nakpi takin ah lunggulh in ah, Sangmawng tawh kipawlna i nei thei leh ci, tua ci pen ah ko lunggulh in ah pen, tutung in ah, ai thei pen in ah, ngaihsun in ah, teng ah a om thei bang in ah, zan in ah, khawm in ah, kai khawm in ah, Siampi tawh, Koituang tawh, Pitin tawh, Kinno tawh, mi nga kipai in ah, tua teng ah, tua teng in ah, kupna kineina zan 11 in ah, 12 kim ah, awl pan in ah, tua pan in ah, tua in ah kipan te kisei in ah, nekkhopna khat kinei hen la, ai thei bang in ah, khop mi teng khempeuh kikai khawm hen la, khopna kinei in ah, nidang ciang in ah i tu i tate in theih theih nang, khop itna, gam itna, minam itna, veinate ngeih theih nang cih geelna tawh hi bang in ah, ei man pan kei leng kuan pan ding tawh hi bang in ah, sawmna nakpi takin ka nei uh a. Pasian thupha tawh tuni in ah hi bang in ah, nekkhopna a picing suak in ah Pasian tungah nakpi takin lungdamna nei. Tua na hi India gam sungah Sangmawng kipawlna sungah mimal innkuan naupang, naupang maw? Bang a Sangmawng kipawlna tawh kisai in ah, a mimal in ah mi 37 kim khawng hi lai in ah, zong Pasian huhna tawh, tu laitak in ah Salmual khuasuak min tawh kisai pen siatna, cihna liang kituak lo cih man in ah nakpi takin ah lungdam huai ka sa. A diakdiak in ah, gamdang pai a leng cia om ni lo ang. Hih tengah a om sunsun ahi Thalmual mi pen bel mi sanga a ngiam lua om lo inah, tengah Pu Koi Tuang te ci leng zong a Zomi innkuan ah a makai pen suak inah, tua le Cin ci leng zong computer lam ah nasepna hong nei inah, ai zong tua ciang Pu Thak Eden i cih tuate news lamtang ah a man khawm Eden inah, message ah le thu le la van pen le khawm ke pen hi inah, ei mi lakah inah, ei mite lakah nasep picing a semte vive i hih man inah, nakpi takin ah mi a ding inah kipahhuai le i khua ding zong vangsan huai mahmah ta in, Zomi tampi takin zong hih bang inah i khuapi tampi takin zong mun tuam gam tuam ah zong hih bang inah hanciam inah, mun tuam gam tuam i om hang inah i khua a ding le i minam a ding inah hanciam inah i munte sangin sang tek inah mawk om lo inah, Zomi ka hi cih le khuapi tui cihna pen kilangsak inah, khat in ciang inah, ei hang inah mi tampi in gam tuam a ngah theih nang inah i ngaihsut ding pen thupi sa mahmah hi. Tuni i Khuado a hong pai, i makte lam pan a hong paite thu dong ni, bangci amau hong muh dan le amau nuam a sa hiam, nuam a sa lo hiam, amau lungsim thei nuam i hih manin amau dong ni. Pu Mak lam pan a kisai a lawmte ka lawm thei kei na, kei hong ding hi mai ning ina. A cihtak a zahtak ci lo tuan kei ina. Mak lam pan a hi ka sung ka lam a Khuado lam a ka pa pen angtang kisai, kei kisai, kei lam angtang kisai. Lawmte ka na kei hong gen hi mai ning ina. Ka ci ngai uh suan ka ci muh ciang a pen nuam sa mahmah hi. Hih pen gamdang a tung ciang a pen a beh a phung a sanggam u le nau a nupa zong a mang lo tampi om hi. Hih pen thupi sa hi, ngaihsut tak sa hi. In kei pen kei gen le kilawm kei, ka sungte lam den hi. A hiang a pen mailam ah a kuakua gamdang a tung a pia zong, a Kawlgam a vai gam a om i thel zong, i tung i kuana i thel zong pen i beh i phung i minam i khua i tui pen i phung ka tan thupi sa hi. I mang i a het loh ding thupi sa pen hi. Lungdam. Nang Khuado khong nuam na sa na, nang nuam na sak na khong nang gen thei dia. Lam ziazia. Lo bang, an khong na ziazia lo maw? Maw, na gilo vah na le na lawmte zong a vah dia. Vah ding maw? Tua nong le zang khong ciang bawl lai ding. Ut maw? Bangci ut na nang? Bang hang ut? Nopsa maw? Sia sum a le nop na le. Tua nang kua kiangah sum ngen deh ding? Gamdang a te kiangah ngen ding maw le? Gamdang a te kiangah nang bangci ngen? Sum tampi ding kha kung Khuado khong bawl kei un, sia sum khong bawl kei un ci ngen ding maw? Tua le amau ut dia, ut ding mate. Nang nop ding mate. Khua tangval. Nang ei gam a Kawlgam a ding ai tua, nang Kawlgam a ding a nang kham nop a ding a bangci hanciamna ai sia zong, khantohna, mundang gamdang a tung ding a om nai le zong, bangci hanciamna ci khat gen nopna khat a hi. Nong hawm sawn kei le ci. Kawlgam pan a. Ai, hawm sawn. Gamdang pai ci le. A masa in a ci le, a ut le, ei zong a ci le, ci le lo, ci le man. Ai, i ngam hoih lo na to. I veng i tan, i minam, i veng i khuai, i tan i lo ki. I dei, i lungsim, i ngaihsut a, i pan, i man, gamdang ma pan a. Dollar na i ne tu, bangmah vai pen tu ai ta. Gamdang pai tu pen pai mai. Gamdang i pai ding in pen. I ni lo i nu i pa, a zai le ka zai ni mai. Bang a lik tu di ma. Haksatna mah i thuak lo. Hi man bang a yom pen. thupi sa mahmah in, ka omte zahtak lam. In khualam a i lawm i lawm a om te zong i sap amau bang ngaihsut hiam cih pen ei control thei ding, ei a tungtangte amau i zawhzawh thei ding. ZCC Delhi a dingah ZCC President khat ahihna tawh bangci dia ei Thalmual kipawlna, Thalmual khuami khat le Zomi a dingah President khat ahihna tawh nang i nong gen theih dan, mailam a kalsuan dan ding zong, tulai nuntak zia ahi zong maw, Khuado dan ahi kha zong nong gen theih dan, nong gen thei ding hiam cih pualam pan hong dong nuam sawn lo. Hih tengah hi Thalmual kipawlna pen tuma kum 2 lai a khawng zong hanciamna kinei in ah, a hang in ah sum le pai kitin lohna hang in ah bangmah deih bang kisem zo lo, kitangsa zo lo, innzahpi a san buaina tampi a kumkum in ah hong om tawh ahih manin ah bangmah kisem zo lo. Ahi zongin ah tua ZCC khawng ah panmun khawng i leh ciang ah na tampi kisem in ah, i Zomi te sungah na tampi zong kiphawk pah in ah, na zong i sep ding, sep lo a mawh in ah hong koih in ah tua bang in ah ka sep in ah Zomi cih te bang in ah Thalmual cih khuapi te a ding in ah sep theih bang om le pen ka sep nuam mahmah. Ahi zongin ah a diakdiak in ah Delhi ah Zomi te banah Thalmual mi te pai tawh amah le pen Delhi ah refugee te dinmun tak sai camp tawh na mi theih zah, na mi phut zah a kiphut to khin ahih manin ah, a diakdiak in ah Zomi te lakah, Thalmual te lakah hong pai tawh amah le pen nakpi takin ah amau i mailam le a kalsuan zia ding, kumpai zia ding a kipanna khempeuh a lunghimawh loh nading in ah, tu laitakin ah panpih theih ding a thu le a vai tuamtuam sum le pai bel gen theih om kei in ah, ei le ei lungtat tek ahih manin ah tua pen tengteng ah zum vai le vai tuamtuam, Delhi tawh kisai khempeuh, mi phut khak khempeuh hong kiphutpih thei ding, phut a in ah hong kipaipih thei ding zong in ah mi lawm le gual khat in community tuamtuamte tawh kizopna pen hong kiforward thei ding pen, gamdang pai hih Delhi Thalmual tawh kisai i theih dan a kian ding in ah hong kian kik zo kei zong laikhak in ah kihopih veve ding. Delhi i paikhiatna mun ahih ciang ah, Delhi a dinmun pen mi tampi na theihsa ahih mah manin ah, sum le pai haksa ahih manin ah bangmah deih bang in ah, duhsupna ngiamna khempeuh zong kipulak khia thei lo tak in ah haksa in ah, tua ahih manin ah mailam hun ah kimawh ven thei dong tua khat ahih mah leh i kithuzakna a nop ta lo ding ci-in ah hiah Thalmual innkuan kikhawmna a kipanna in ah khua nek khat bawlkhawm in ah ankuang umkhawm lai ci-in ah tawh, tangtung thei in ah kilungdam mahmah. Mailam na kalsuan zia ding pen gelna le meeting kinei toto ding a hoih pen in ah, a diakdiak in ah hong kalsuan lai Thalmual te in ah na i sep theih zah zah kisem nuam hi ci. Tua manin ah, khuapi te in ah a lunghimawh kha ding, hun a dih a thei lo amah le pen hong pai a le pen nakpi takin ah kibawlsakna hi ci, kipan hi ci, kei lo pulak nuam hi. Nang inn lam a khualam le i Zogam a ding a i nuntak zia le hih lam a Delhi, India gamdang a ding a nuntak zia pen nang koici lamdang a mu na hiam, koici i nu i pa ding a tuaisang thei ding maw? Ci khat nang koici mu na hiam ci nang gen sawn thei ding. Tak takin gen ni ci leng, inn lam ah i om ciang in ah nisim in ah i khantoh in ah lo kho sing khua hi in ah sing kipuk in ah nisim a kum sim a i sep ni teng mah kisem ni hi in ah, ahi zong in ah khualzin gamvak khanglam mukong lam a pam pen zong a tuah khat nau a tuah ciang in ah nuntakna khat kilamdang zo in ah, a tuah kha lo a cimawh ciang in ah inn lam hong zuan kik in ah a sep ni teng mah kisem thei lo in ah, inn lam pan a kizo ta in ah haksatna bangmah haksatna tuak lo ding cih bang om lo in ah, tua man a haksatna tuak lo cih thei ta in ah hong pai lo, hong pai lo te zong nakpi takin ah thupi sa mahmah, nakpi takin ah hanthothuai sa mahmah. Inn lam a gentheih haksatna pen a I nasep mah sia dom to na. Hih lam pan i sem kik kei zong i deih banga mai tu tawh kei zong i lam a i nasep thei teng mah sem kik thei na. Hun bei, hih lamah pawlkhatte bang a gen ciang a hih teng a i dinmun sang zia teng a i ciang na, thupi sa mahmah na, i lamah a kizang kik thei ding zong tampi sa mahmah. I deihna bang in ah, tangtung in ah, gamdang tung thei na, i nuntakna pen, lungkhawh sing puahna bang in ah, mi kiang pan a sum tham na, i lam a u le nau, sanggam u le nau le khuapite, nakpi takin a kipanpih zo, a kipanpih zo ding dinmun ahih man a, a diak in ah mi khat, gamdang a va tun kik ciang a, resettlement a kipan a va tun kik ciang a, mi khat in ah, innkuan khat, sanggam u le nau a pia le phung a hong zawh mah bang in ah, hih teng pan in ah, khangno te in ah, inn lam a nasep sang kah ahih kei nak le pen, a thupi zaw, a thupi pen dia ka ngaihsut in ah, refugee khawng i ciau mai thei tun ah, mun khat peuh ah gamdang ut zawh ding, gamdang ah na sum i thalawh zawh ding pen a thupi pen. Tua ahih man ah refugee cih zong pen, a min a ngaih loh kha in ah, gamdang a sum i thalawh theih nading, gamdang i phusuah theih nading lampi hoih pen ahih man ah, mailam ah hong pai a mah zong kituak het lo in ah, i hihna kalsuanna ciangciang ah, hong kal khat in na sem peuh le Pasian hun le masak a ciang a ding ah hun le masak. Hih ngah ciang ah gamdang hong sut in ah, i sem maban ding le nung le mai in kik zo ding ah Pasian thupha pia le ding cih ka lametna. Lungdam.